Mirando ku minister su kolega Arends tin plannan pa promové proyektonan ku Pajarito, vooral den áreanan di natuur, kual ta algu riba su mes algu bon pa áreanan ku tin hopi awa, biodiversidat. Mi ke sa minister su pensamentu kon esaki ta kuadra ku te ku awor aki ainda, apesar ku minister presidente a bisa ku e lo bai perkurá pa bin alternatieve wegen pa loke ta UTV i ATV, te ku awe, en todo kaso aki na parlamento, ami no a mira un dokumento drenta ku tin un desishon ku a wòrdu ehekutá pa berdaderamente laga nan hasi uso di alternatieve wegen ku ta kousa ménos daño i molèster na naturalesa i kon mi tin ku wak e proyektonan aki ku ta steun natuur den áreanan ku ketu bai te ku awe filanan grandi tin tur dia di UTV, ATV, jeep, whatever ku nan ta, ku no solamente ta kousa daño na mesun naturalesa ei ku ke bai usa pa drecha òf pa hasi nan mas bunita òf mas útil. Kon nos tin ku wak esaki, UTV kombiná ku Pajarito? Dus si minister ta por splika un tiki mas si gobièrnu a tuma un desishon por fin a base di konseho di tur e dienstennan pa sinta huntu. Por sierto, no sa wak e advies aki den. En todo kaso mi wak un relato di advies kaminda ku el a wòrdu poni ter inzage i mi a wak ku DOW, segun mi, si mi no ta ekiboká, a vosiferá e opinion di tur e komishonnan hunto kaminda nan a bin ku konsehonan konkreto i ta basta tempu pasá kaba kaminda nan a bisa ku kon unsafe esaki ta riba nos kamindanan ku ta trafiká pa outonan normal i bisikleta ku tambe ta wòrdu promové awor aki. Imaginá bo kon esaki ta bai huntu si no tin un desishon te ku awor aki pa loke ta e konsehonan ku gobièrnu su departamentonan mes a duna. I esaki no ta algu nobo. Nos tur sa aksidentenan grave ku ta pasa tur dia, ni den prensa nan no ta sali mas. Hende a pèrdè un brasa, nan a pèrdè un pia, nan a kòrta diferente partinan kurpa, ni potrèt no ta wòrdu saká mas. Esaki a bira algu normal te ora un hende muri atrobe. Anto esaki ta na òrdu di dia. Esun ku ta sali den prensa ta pasó nan a bòlter kabes abou òf nan a kima. E ora ta sali. Pero e no mester ta asina ku un hende mester muri òf hera muri atrobe pa e bira un tópiko di prioridat. Tin konsehonan poní i nan ta hopi duidelijk. Ta tin asta senarionan ku bo por kis fe dje komo gobièrnu. Anto mi kier a sa kua senario gobièrnu a kis por fin. Pasobra mi ta kere e lo ta bon pa e mesun safety no solamente di turistanan pero di tur nos hendenan i riba kareteranan i tur nos hendenan i bestianan tambe den areanan di naturalesa. Dus si minister por splika si minister na altura òf si minister a ta trat'é òf si tin un desishon, en todo kaso parlamento no a ñe ainda riba e parti di relocation òf rutanan alternativa pa loke ta e tipo di vehíkulonan aki ku Aruba ta e úniko pais na mundu ku ta permití nan riba nos kareteranan normal di tur dia.